Hello guys, nakihits me sa car sa ako ang sa mani friend na si Princess Alerian, her brother and her dad. Hi, Princess. Hi. Nag-amigo may Princess gahor siya ginangan wala ka na ka uniform gwapa kay ka ka na uniform. Yan man siya na transfer daw siya. Sa grade ni mo, Princess? 6. Ikaw, sa name ni mo? Princess Ben. Princess Ben? Princess Ben. Princess Ben. Wasining lapas na ta, no? O pa ba? Wala pa, sir? Ano ko kasya ka na bitang naik ka na short, sir? Faith, bantay Faith, imong bag Faith. Awa pa rin, iskaya pa man eh. Mangits na lang ta, kaya nawa naman itong car guys. Pag ano man, kamot na tagyo na, maguna kong belt o room for rent. Nga, na-assume, gipa-assume na ko akong car ba 2 years ago. Tungod to kay tungod itong dugay naka-recover kay sa banda magud mi sir. Banda po na akong Paris drummer na ani running kwan church sir. Bago pagali niya mong kanang building dire ani agion. Kay napalit ako ni yuta dire 2014 sa abroad pa ko wala man ako gigamit good. Karon pa na ako nagamit pa. Salamat sir ha. Princess, thank you, Doy. Dali mo. Thank you. See you on Monday. Thank you. O, dali na. Dali. Naki-ano rami. Naki-hits me, guys. Mita. Dali, dali la. Gurit ni mama. Kana. Tugon na kay gutom na ko. Dili, uhaw kayo, me. Ato ta. O, tara ato. Ito. Uniform siya. Uniform ba lagi na si Faith? Ito. Uy, na mo to. Dali. Dali. Ibag na yung bag, Faith. Bag. Bag. Lapin. Hi. So guys, this is our new home here in Panglao, in Sawala, Panglao. This is our small road on the way to our small house too. Diretso de. Ay, nanay puyo at tupikas, be. Ito ilahani ato ano. Dali. Na sila balay. Sabi po. Dali, naman pa dali. Dali na. At least naka-ano ta. Naka-hits ta og car. O, dali kayo mag-inom ng tubig. Ito aning tubig man, ito aning gripo. So, yes guys.
We are here. Wala na siya tayo baspi. Hulot na. Dali, be. Dali. Dali. Oh, dali. Dali. Halingin, mamubo pa ta. Halabyan, ninyo na. Magkabantay ko paglabay ninyo sa kwan. Arbasto. Oy! Ayaw yung tawag. Ihi kay mamatay na po niyong tanom. Nabali na ang manggod na uniform. Hina, ang uniform na ko si ate wala uniform. Welcome to our small place here, guys. So, hina, hi, hello. Come here. We will continue cleaning. Ayo. Ayo. Anyway, guys, thank you for watching. We are here now at home. So, time to change our clothes and also time to cook for our dinner. Bye-bye.